Soo, welkom en dän Harn sien Hus. Hia es Fräd to sennen, wiels onse Fräd es em Harn. Amen. Soo, dit es eene heilje Städ toom Gott aunbäden, wiels wie jeheilicht sent derch daut Bloot von Jesus Christus. Hee sajcht, wie sellen heilich sennen, soo aus hee heilich es. Soo, wie wellen am aunbäden, wiels hee ons jeheilicht haft. Amen. Wiels hee, en Psalm sajcht, daut kjemt heilich un stroom, Gott auntobäden. Soo, wie wellen am aunbäden, soo aus fa wäa hee es. Sepárame de ti, Dios, si aun cuando te fallo, aquí estás. Tu amor sobrepasa barreras, que aun perdido me dices, tu hijo soy. Ni lo alto ni lo profundo me pueden alejar de ti. Ninguna cosa en el mundo me puede separar de ti. Mejor es un día en tu casa que mil años lejos de ti, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. En ti todo es nuevo, borras mi pasado, ya no hay tristeza. Tú eres mi gozo, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. ¿Quién podrá separarme de ti, Dios? Si aun cuando te fallo, aquí estás. Tu amor sobrepasa barreras, que aun perdido me dices, tu hijo soy. Ni lo alto ni lo profundo me pueden alejar de ti. Ninguna cosa en el mundo me puede separar de ti. Mejor es un día en tu casa que mil años lejos de ti, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. En ti todo es nuevo, borras mi pasado, ya no hay tristeza. Tú eres mi gozo, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Grita amén. Grita amén. Grita amén. Mejor es un día en tu casa que mil años lejos de ti, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. En ti todo es nuevo. soy Dios. En ti todo es nuevo, borras mi pasado, ya no hay tristeza. Tú eres mi gozo, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. Salvo soy, mi alegría está en tu amor. Yo te canto porque tú me hiciste libre en una cruz. Saltaré, día y noche adoraré, porque libre soy en ti. Eres todo mi vivir. Las cadenas fueron rotas, en su nombre yo he vencido, libre soy, libre soy. Me hiciste libre, hoy puedo danzar, me hiciste libre por tu gran amor, me hiciste libre, hoy puedo gritar que libre soy. Salvo soy, mi alegría está en tu amor. Hoy te canto porque tú me hiciste libre en una cruz. Saltaré, día y noche adoraré, porque libre soy en ti. Eres todo mi vivir. Las cadenas fueron rotas, en su nombre yo he vencido, libre soy, libre Life. siempre. Cantan a Jesús, Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, Santo, Santo por siempre. Es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Cantan a Jesús, Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, Santo, Santo por siempre. Cantan ángeles, Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, Santo, Santo por siempre. Tú siempre serás Santo, Santo por siempre. Jesus, wie danken die, daut du heilich best. Jesus, wie danken die, daut wie daut seenen kjennen, daut du best heilich fa emma. Jesus, dankscheen, daut du hast ons heilich jemoakt, onvedeent. Wan daut nich wia fa diene Jnod, dan wia wie aula Sinda jebläwen. Dankscheen, Jesus. Jesus, ekj dank die, daut wie de Jeläajenheit haben, toop to komen, die auntobäden. Ekj dank die, daut du ons de Sinden vejäft hast un du sajchst, du denkjst doa kjeenmol mea aun. Dankscheen, Jesus. Jesus, wie welcome die hia. Onen die hab wie nuscht, onen die kjenn wie nuscht. Du sajchst ons, wan wie nich en die bliewen un du en ons, dan hab wie nuscht. Un daut es de Uasoak, wäajen waut wie hia toop komen, wie bäden un wie lieren die kjanen. Wie nodren ons no die, soo daut du kaust die nodren no ons. Komm un hab dien Wajch. Komm un doo, waut bloos du kaust doonen. Doo daut fa dien eenen Nomen. For your own name's sake, Lord. Holy Spirit, I release you to glorify the Father, to reveal Jesus. Come and do what only you can do. Dank am, daut du jerat best. Dank am, daut hee nich mea aun diene Sinden denkjt. Dankscheen, Jesus. Wan daut nich fa die wia, dan wua wia wie, Jesus? Dankscheen, daut wie daut nich weeten. Jesus, wie danken die. Wie spräakjen dienen Nomen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Soo, wie wieren vondoag, wie sent excited un wie freien ons, daut wie kjennen celebraten, daut wie Kjinja haben. Waut es met disen Mic, Ari? Ekj weet nich, something else. Wäa stalt dän aun? Wie celebraten de Kjinja un wie freien ons, daut wie kjennen Kjinja haben. Un Kjinja, well jie vondoag no väaren komen, dan woat Willi fa junt bäden. Aule Kjinja. Aule Kjinja, waut no Kjinjakjoakj gonen. junt aula aun de Haunt foten, daut es waut ekj saj, waut dee sellen doonen. Fot junt aula aun de Haunt. Look at that. De lange Rieej. Soo, fot junt aula aun, soo aus Willi sajcht un säd. Hoolt june Henj. Un aul dee aundre strakjt june Henj ut. Un dan woa wie Gott danken un äwa dee bäden. Yes, Voda, wie danken die, daut wie de Jeläajenheit haben, fa dise Kjinja auntostonen. Un ekj bäd em Nomen von Jesus Christus, daut wie aus eldre Menschen, aus Elren woaren dise Kjinja soo aunkjikjen, aus du dee aunkjikjen deist. Un ekj spräakj, daut du nu hia woaren de Apostels, Profeeten, Liera, Evangelisten, Pastores, dee woaren hia rutkomen, dee sent hia. Wan daut dise Kjinja hia nich jeef, dan wia de Welt boolt to Enj, wan doa nich mea Kjinja wudden sennen. Un ekj säajen dise Kjinja, jieda Kjint, waut sikj wiet auffeelt von äare Elren, dän Fluch es jebroaken, dän haft Jesus aum Kjriez jebroaken. See woaren Weisheit kjrieen, woo äare Elren jehuarsom to sennen. Un äare Elren woaren de Hoaten, Kjinja un Elren äare Hoaten woaren toopjebrocht woaren, soo aus never ea. Ekj saj daut in Jesus' name. Halleluja. Dee woaren soone feine Kjinja aunfangen to haben un Elren sennen aus never ea. Doa woaren himmlische Kjinja sennen, doa woaren himmlische Elren sennen. Un dee woaren himmlisch woaren oppjetrocken. In the name of Jesus. Halleluja. Jesus, wie spräakjen dien Bloot äwa jieda Kjint. Un daut Fia von Heiljen Jeist woat rom jieda Kjint sennen. Un dee woaren beschitzt bliewen von Sind, von Krankheit, von Fulsennen, von Oamoot, von aules, waut ut de Hal kjemt, daut woat losjescheddat woaren un daut woat vebrennt. Dän Diewel siene Feilen, dee woaren, oh Santo, dän Diewel siene Feilen woaren veschmolten. Dee woaren Kjinja sennen, dee woaren sikj daut Jeschirr dagtäajlich oppsaten, wan dän Diewel siene Feilen woaren komen. Dee woaren veschmolten, oh jo, dee woaren waut aun dise Kjinja sennen. Un hia sent jie aula met enjetalt, in Jesus' name. Un wan jie groot daut uk wellen, nämt daut uk aun. In Jesus' name. Ekj bäd, daut de Profezeiunk von ut de Bibel woat äwa dise Kjinja sennen, von groot bat kjlien. Von doa aun woaren de Kjinja sennen, dee woaren en Tungen bäden, soo aus never ea. Dee woaren Visionen haben, soo aus never ea. Un ekj bäd bloos, Voda, deep dee met dien Jeist, wua emma du uk best, fell et opp, in Jesus' name. Äwa aules, ekj bäd bloos, Voda, daut see woaren beschitzt bliewen, fa emma, wua emma noch nich die haft aunjenomen, see woaren die aunnämen aus Rada un aus Heela un aus soon Voda, waut aula voll opp haft. Un ekj bäd, Voda, vondoag fa Kjinjadach, un wie woaren de Kjinjadach, dän Dach vondoag fieren, daut doo wie fa diene Ea, Voda, wie doonen daut aunerkjanen, du hast de Kjinja to Welt jebrocht, un wie woaren ons Bastet doafäa moaken, waut wie kjennen. Halleluja. Un ekj bäd, daut jieda Kjint woat beschitzt bliewen, kjeen Kjint woat krank woaren, kjeen Kjint woat attacked woaren, dise Kjinja woaren een besondra, gaunz een special Dach haben vondoag. See woaren sikj jeleeft feelen, nich bloos von ons Elren, oba von die, Voda. Halleluja. Thank you, Jesus. Amen, amen. So be it in Jesus' name. Thank you, Kjinja. Nu kjenn jie trigj no june Elren gonen. Soo, bloos de beese Fient wada jedenkjen halpen, daut daut Bloot von Jesus es noch emma äwa onse Kjinja. Daut Bloot von Jesus rant noch emma un daut woat nie nich oolt. Un wäajen onse Kjinja en onse Henj nenjebuaren sent, ons Heim, woat de Fient seenen, daut sien Rikj woat kjlanda woaren. Amen. Soo, nu woa wie uk bäden fa dise Persoon, waut hia oppjeschräwen sent. Well dee Jratre, dee hia komen opphäwen, de Boards. Aul dee, dee hia doa sitten, well dee komen opphäwen, de Boards. Un dan woa wie fa dee Persoon ieescht stonen, un doa wieren noch een poa Lied von Bolivien, waut, nich Bolivien, von Belize, waut no Jebäda fruagen. Kaust fa dee bäden, Gott weet, waut dee fält. Un dee sent met enjetalt, wan fa dise jebät woat. Because daut jeit aun aul dee, waut doa noch Heilunk, Radunk, Frieheit fält. Un daut es fa waut wie bäden un waut wie utspräakjen. Soo, wie woaren onse Henj opphäwen un wie woaren em Gloowen bäden, wiels waut wie jleewen, daut hab wie. Dankscheen, Voda, fa dienen gooden Wellen, fa jiede Persoon, waut hia oppjeschräwen es. Jieda Nomen, daut meent soo väl, soo väl Nomes aus doa sent. Jieda Nomen, du hast eene Seel, waut doa somewhat fälen deit. Aus dee aul daut eewje Läwen haben, ooda nich. Oba wie stonen vondoag bloos em Gloowen fa een jiedren een von dise en Christus Jesus sien Nomen. Daut jieda eena von dise, dee woat Jesus Christus kjanen lieren, daut jieda eena woat, daut jieda sien Nomen woat en daut Läwensbuak nenjeschräwen woaren, wan dee noch nich bie sent. En Christus Jesus sien Nomen. Jieda eena woat de Heilunk aunnämen, waut en Jesus Christus es. Jieda eena woat de Frieheit aunnämen, waut en Jesus Christus es. Un jieda Dinkj woat trajchtjestalt woaren, soo aus dien gooda Wellen un dien Plon es, Voda, fa een jiedrem een von dise, em Nomen von Jesus. Dankscheen, Voda, fa dise Lied, waut haben Jebäda jefroacht. Ekj spräakj daut bloos ut, daut dien gooda Wellen woat en äa Läwen jedonen woaren, soo aus em Himmel, en Christus Jesus sien Nomen. Daut jieda Dinkj woat trajchtjestalt woaren, de gaunze Famielje woat 100 Prozent no dän Plon trajchtjestalt sennen, soo aus du daut jeplont hast. Fa de Ehe, fa Kjinja, fa jieda Dinkj, fa rein aules, waut see aunfangen, waut see doonen, daut see woaren weeten, daut de Säajen, dee kjemt von onsen Voda, en Christus Jesus sien Nomen. Amen, amen. Hallelujah. So be it in Jesus' name. So, wie woaren noch een Leet aunbäden. Un wan wie am aunbäden wellen, daut es daut eensje Opfa, waut wie haben. Wie komen nich met ons selfst, wie komen nich met irjent goode Woakjen ooda irjentwaut. Wie komen bloos met daut Opfa, waut aul jeopfat es. So, wan wie am aunbäden un de Ea jäwen, waut am traft. Ekj jleew aun daut Bloot von Jesus, waut mie moakt rein soo aus Schnee. Ekj jleew aun de Krauft von sien Wuat, daut moakt Jebräakjne heil. Ekj jleew, daut de Fluch von Sind es jebroaken, aus de Steen wort wajchjerollt. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Hia bie ekj mie fa die aun, ekj sto aun mie to vetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj, wua emma ekj han go, en däm von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj. Ekj jleew, daut Kjinja woaren faulen, wan wie faulen opp onse Kjneeen. Ekj jleew, daut Lome woaren gonen un de Blinje woaren seenen. Ekj jleew, daut de Puaten von Hal schennen, wan de Kjoakj aunfangt to sinjen. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Hia bie ekj mie fa die aun, ekj sto aun mie to vetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj, wua emma ekj han go, en däm von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj. Sinj daut to de Dajchta, sinj daut to de Säns, to aule Jenerationen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen, sinj daut to daut Diestre, daut Licht es jekomen. Sinj daut to de Velkja, kjikjt, waut haft de Har jedonen. Sinj daut to de Dajchta, sinj daut to de Säns, to aule Jenerationen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen. Sinj daut to daut Diestre, daut Licht es jekomen. Wie woaren siene Scheenheit seenen. Halleluja. Soo, welkom hia en dän Harn sien Hus. Hia bennen, uk online. Welkom. Dit es eene Städ, wua wie toopkomen toom Gott aunbäden. Toom, wua heilje Sestren, Breeda kjennen Jemeenschoft haben un wua de jeistliche Steena jebut woaren aus een heilja Tempel. Soo, welkom doatoo. Un de Kjinja kjennen no de Kjinjakjoakj gonen. Boolt woat onse Kjinjakjoakj too kjlien sennen. Kjenn wie jrata buen. Soo, un aula welkom to Meddach, doa biem Park, bie Huachfeldschen Park. Un de Koffe es hia oppjerieemt, de Drinks, daut es hia dan met daut, daut de Menschen rutgonen un doa han foaren. Von doa woa wie nich hia bliewen un spazieren un Koffe drinkjen. Soo, doa woat nich Koffe sennen, de Bootschoft, daut es dan. Daut es rein, oppjewoschen. Soo, doa soo hankomen to Meddach. Un kjenn daut bloos fuaz, wan Truck doa es, doa han foaren. Hopefully es de Pizza doa fuaz, eenjemol diat daut väl lenja aus wie jewult haben, oba auleen aun Elren sent aum foaren holen. Soo, Pizza un Rebus. Wäa daut nich jlikjt, sieekjt McDonald's. Un dan, wan dee schaun, dan komen dee. Un äwent woa wie nu bloos Jeläajenheit jäwen, toom trigjbrinjen, toom seien. Un uk fa tithing, wie haben tithing, wie haben de Revelation, dee wie haben. Wan du noch nich hast, dan es daut dan aul, best dan noch jesäajent. Oba sieekj Gott, waut du weetst, waut du deist. Because aules waut wie doonen, daut woa wie met eene Openboarunk doonen. Wan wie daut met eene Openboarunk doonen, dan haft de Fient kjeene Holt mea aun ons. Daut es soo wichtich, daut ons Läwen, waut, gaunze Läwen, daut wie sure moaken, wie läwen aun Openboarungen. Wie motten sure moaken, daut Läwen waut ekj läw, daut weet ekj wäajen waut ekj daut läw. De Dinja waut ekj doo, daut weet ekj wäajen waut ekj daut doo. Oh, welcome, Brenda and Juan. Welcome, we miss you. Un lang jie nich jeseenen. Goot daut jie hia wada sent. Un jo, daut ons Läwen met Openboarungen läwen, daut es sea wichtich. Because wan wie onen Openboarungen läwen, dan doo wie Dinja, un daut es aus wan wie wellen Wint jriepen. Un daut helt aules nich aun, un daut es nich uttofinjen, un wie weeten nich wuarom. Un doawäajen brukt daut Openboarungen, un wie haben dän Jeist von Openboarunk jekjräajen, daut es de Heilje Jeist. Un uk wäajen, wan wie jäwen doonen, wan wie haben hia nu aul de Tiet, waut dee en Harn sien Hus hia es, uk aul een Joa verhäa doa en de Garage emma jelieet, Gott es een Gott von prospering. Un prospering meent nich Jelt, wäarent daut oba woat Jelt sennen. Prospering es bloos advancing, toonämen, daut ons daut goot jeit. Daut es actually waut daut Wuat Hebräisch meent. Oba Gott jeit daut om, daut wie toonämen. Un wan wie toonämen, dan hab wie bloos aules. Dan jeit daut om, daut daut well es, daut daut schaufen deit, daut doa Fräd es, daut doa nich Lekj es. Daut es om waut Gott daut actually gonen deit en ons Läwen. Un wan wie am kjanen lieren opp jieda area, un wie sieekjen am, un wie kjrieen revelation, knowledge, dan daut Jelt es waut wie hia rein emma brucken. Daut, du kaust bloos nich doaronen, du weetst soo goot, du best oolt jenuach doatoo om daut weeten. Un daut schauft nich doaronen, oba de purpose es nich Jelt. De purpose es Gott kjanen lieren. Noch een vejäten. Tina un Corny, niee Elren hia vondoag toom ieeschten Mol. Congratulations. Daut Baby es vondoag perseenlich toom ieeschten Mol en de Kjoakj. Soo, wie freien ons. Soo, un daut, jo, un daut, waut ekj, wie kjennen well met dit, daut wie motten weeten, wie rannen nich Jelt hinjaraun. Wan du woascht Jelt hinjaraun rannen, dien Läwen woat emma ladich sennen, emma miserable, emma du woascht em Lekj sennen. Because du kjemst kjeenmol doahan, wua du han west. Oba wan du woascht weeten, Gott es een Gott von prosperity. Gott es een Gott von advancing, von toonämen, von ons daut goot jeit, daut wie daut goot han, dan woat daut toojedonen woaren. Un daut es wua wie motten gaunz vesecha weeten, daut wie uk en sien Wellen sent. Because wan ekj bloos, du kaust tus prachren en Jelt, du kaust declaring scriptures, wua daut vesproaken es, du kaust daut aula doonen, du kaust noch äwen jäwen, oba wan du woascht ful sennen, wan du nich woascht wellich sennen, daut to doonen, waut daut brukt, daut de, wiels de Säajen saul ut onse Henj rutschellen, de prosperity saul ut onse Henj rutschellen, daut saul, wiels Gott ons de Henj un Feet jejäft haft, un daut hee de veharlicht woat, doaderch, wan wie daut nich woaren doonen, daut aundre halpt ons nuscht. Spricha haft sea väl Bibelvarsch, waut von dän Fulen rät, von dän sluggard, von dee, waut doa nuscht doonen well, von dee, waut doa leewa schlopen well, von dee, waut doa nich flietich es. Soo, wan wie noch aule Sindach jäwen, aule Friedach jäwen, oba wan ons Läwen nich oppleent, daut äwaje hia soo met Gott sien Wuat, daut kaun nich ne Arnt jäwen. Wiels Gott schauft nich besied sien Wuat. Sien Wuat haft Ordnungen un Jesazen. Soo, wan wie doa bennen woaren operating, dan es kjeene Froag, woat daut schaufen ooda woat nich, daut woat. Bloos wan daut nich deit, dan es doa kjeene aundra Wajch, aus daut waut missing. Aun ons, nich en dit Wuat, aun ons, waut wie nich utjefungen haben, wua wie nich oppleien doonen. Un doawäajen woa wie vondoag Gott bloos froagen, daut hee ons waut wiesen, wan doa soo waut aus daut es. Daut wie daut woaren to seenen kjrieen. Un daut wie onse Charakta buen woaren. Daut wie woaren wellich sennen. Wie woaren Fliet hinj haben. Wie woaren schaufen un wie woaren ons Poat doonen, daut Gott kaun sien Poat doonen. Gott deit daut emma derch ons. Soo daut wie nich ful sent, ooda nich endoont sent, ooda wie veloten ons bloos opp dän Näakjsten. Because wan daut hia bennen oam es, dan es daut buten uk oam. Daut mott wie soo kloa haben, daut ieeschte fangt daut hia bennen aun. Ieescht doo wie denkjen, dan doo wie sajen, un dan doo wie daut met onse Henj doonen, un dan hab wie daut, waut wie kjrieen sellen. Un aul jekjräajen haben. Un 3. Johanes, en de 2. Varsch, doa sajcht daut: Beloved, ekj bäd, daut jie muchten prospering, see, prospering, advancing, toonämen. En aule Dinja, un uk en Jesuntheit, soo aus diene Seel prospering deit. Wiels ekj frei mie sea, wan Breeda kjeemen, dee Zeijen von de Woarheit, daut en die es, soo aus du en de Woarheit jeist. Ekj hab kjeene jratre Freid, dan to hieren, daut miene Kjinja en Woarheit gonen, sajcht hee. Waut rät hee von nu hia, wan hee ieescht jesajcht haft, du saust prospering? I pray that you will prosper, sajcht hee. Ekj bäd, my beloved, daut du woascht prospering en aule Dinja, en Jesuntheit un soo aus diene Seel. Dan sajcht hee, rät hee von de Woarheit, wiels de Woarheit es en am. Wäarent de Woarheit en am es, doawäajen kaun dee prosperen, doawäajen kaust du prosperen. Onen de Woarheit kjenn wie nich prosperen. Un wan wie aun prospering denkjen, dan denkj nich aun Jelt. Jelt es bloos een byproduct, no? Es nich daut rajchte Wuat. Jelt es bloos eene Frucht von waut wie werkjlich doonen un sent. Jelt es bloos een reflection. Daut es nich daut Woare. Daut wiest bloos waut doa es. Un wan daut doa es, waut doa saul sennen, waut Gott es, un daut Poat, daut wie am sieekjen, dan es daut doa. Oba daut es nich, kjenn wie vestonen, daut es nich daut Poat, wua wie sellen aun focussen. Daut es nich de purpose. De purpose es daut Läwen to läwen, waut Gott jesajcht haft, waut Gott ons jejäft haft. Un daut woat jeadded woaren. Doawäajen doo wie niemols daut aus eene Wortel haben, wan daut aus eene Wortel es, dan es de Leew fa daut Jelt un daut es de Wortel von aule Beese. Nich daut Jelt, de Leew fa daut Jelt. Soo, wan daut Jelt de Wortel es un wie focussen aun, wie wellen mea Jelt haben, dan woa wie gaunz secha en Velust läwen. Oba wan wie focussen aun prospering, wäajen Gott daut jewult haft, wäajen Gott daut well, wiels Gott daut sajcht, dan hab wie daut Jelt. Moakt daut Senn? Dan es doa kjeen Fokus aun Jelt. Doa es Fokus aun onse Seel. Doa es Fokus aun Gott, wäa Gott es. Doa es Fokus aun Heiljen Jeist. Doa es aun Jesus. Un daut aundre woat doa bloos sennen. Daut es bloos eene Frucht von wäa Gott es, nich von eene Wortel. Krakjt soo aus Heilja Jeist deit de Frucht en ons produzieren. Wan de Frucht doa es, daut meent, doa es eene Wortel. Soo, wan de Wortel doa es, dan es daut Frucht doa. Un soo es daut met Jelt. Un waut Jelt en mien Läwen, en dien Läwen, daut deit ons openboaren. Daut reflect ons daut Jelt. Daut sajcht, wäa du best, woo du daut hast, waut du denkjst, wua du han west, wua du han jeist, daut es waut Jelt deit. Daut openboat bloos, wäa wie sent. Krakjt soo aus marriage. Marriage openboat bloos, wäa du best. Daut vestakjt nuscht von die. Daut fixt daut nich een Dinkj von die. Daut openboat bloos, wäa du best. Daut openboat bloos de vestoakne Dinja, waut du hast, waut du best. Daut openboat daut, daut fixt daut nich. Kjeen Rinj woat marriage fixen. Mana, Junkjes un Mejalkjes fixen. Daut es eene Entscheidunk hia bennen. Soo es daut met Jelt, wan du miserable best un du sajchst, daut es wäajen ekj hab nich Jelt. Daut es wäajen aules schauft nich. Daut es wäajen de Menschen betolen mie nich. Daut es wäajen ekj hab nich de rajchte Menschen em Läwen. Daut es wäajen ekj hab nich de rajchte Oabeida. Daut es wäajen ekj hab nich dän rajchten Wieet. Dan kjemt daut nu aula rauf, but du best nich rajcht. Du best nich rajcht. Hia bennen. Daut revealed bloos, wäa du best. Daut sajcht die bloos, wua du Trubbel hast. Du vesteist nich to managing. Du vesteist nich to stewarding. Doawäajen es daut soo staut. Daut Jelt haft die doa nich hanjebrocht. Du hast daut doa hanjebrocht. Un wäajen daut doa nu es, doawäajen sent wie em Trubbel. Nu mott wie von bennen sieekjen un Gott sieekjen, daut dee ons woat de Leesunk jäwen. Because wie vestonen daut goanich. Daut jeft some kluake, weise Menschen hia enne Welt, dee vestonen daut, oba de Mearheit vesteit daut nich. De Mearheit vesteit daut nich. Dee rant Jelt hinjaraun un dee sajen, von Jelt mott nich jerät. Un doa brukt actually goanich von Jelt jerät, wäajen daut nich de Trubbel es. Krakjt soo aus, wan wie soo jleewen, marriage fält emma de counseling. Veleicht, doa fält noch mol de counseling, oba daut es nich de Trubbel. De Trubbel es, waut hia bennen es, waut em Hoat es. Mien perseenlichet Läwen es de Trubbel. Un wie jleewen emma, wie schaufen soo väl aun waut aundret, aus daut werkjlich es. Doawäajen, wie brucken nich aun Jelt schaufen. Wie motten aun onse Seel schaufen. Un onse Seel, wan dee woat prosperen, wan dee woat toonämen, aul aundre woat bloos. Daut jeft nich mol soont, wan wie jesunt sent en onse Seel, daut wie nich woaren prosperen. Soont jeft daut opp dise Welt nich mol. Un wan du aulawäajen prosperst, aus bloos en Jelt area nich, daut meent soo väl, daut es een vestoaknet Dinkj, waut doa fält uttogrowen un to fixen. Daut es aules, waut daut es. Daut Läwen es nich soo, daut daut nich mäajlich es. Daut es aules mäajlich fa dän, wäa doa jleeft. Un doawäajen well ekj vondoag bloos sajen, wie woaren fa onse Seelen bäden. Soo aus Johanes hia säd, daut ekj bäd, daut du woascht prosperen. Soo, daut meent soo väl, bäden meent nich emma, daut meent nich bloos prachren un sajen, waut mie fält. Bäden es uk utspräakjen. Bäden es prophesying. Bäden es declaring, daut onse Seel woat met Gott oppleien. Amen. Because wan onse Seel met Gott oppleit, dan jeft et nich soont, daut wie nich toonämen doonen. Soo, well jie oppstonen un wie bäden. Holy Spirit, wie motten bloos emma wada toostonen, daut wie brucken die. Wie weeten ons onen die goanich. Wie haben too väl Menschen, waut unja disen grooten Trubbel läwen un lieden, un dee veloten sikj opp dän Näakjsten, un dee haben nich daut, waut du vesproaken hast, Herr. Un wie bäden, daut de Seelen woaren aunfangen to prosperen. Daut daut Denkjen woat aunfangen to veendren. Daut Denkjen woat nich mea sieekjen no Jelt un jleewen, jana es rikj un doawäajen sie ekj oam, ooda jana betolt mie nich jenuach, ooda de Wieet es too schlajcht, ooda kaun nich de rajchte Städ. Daut wie mau woaren enseenen, daut daut mott eemol von ons bennen komen, wiels de Bibel sajcht, daut Läwen rant von bennen rut. Daut rant nich von Wieet rut, daut rant nich von de Oabeitsstäd rut, daut rant nich ut daut Jelt rut, daut rant von bennen, sajcht de Bibel. Un dan sajchst du, daut wie sellen with all diligence ons Hoat bewoaken, fa waut doa nenn komen deit, wiels daut woat doa rut rannen. Un ekj bäd krakjt nu, Gott, daut jieda vestoaknet Dinkj, waut en ons Hoat nenjerant es, wua wie nich jewoakt haben, daut woat hia openboat woaren un daut wie kjennen wajchdreien von daut. Un daut du onse Seelen kaust heelen, wua emma doa soo väl damage es, wua doa soo väl Läajes bennen sent, soo väl Onweetenheit, soo väl Bejaumren, soo väl sajen, aundre haben un ekj hab nich, un daut es wäajen disen un daut es wäajen jan. Daut daut mau woat openboat woaren un daut wie daut enseenen ons Haupt fält. Jesus, ekj bäd conviction äwa disen area von prosperity, disen area von finances. Daut wie woaren aunfangen to flowing, daut daut woat Himmel opp de Ieed komen. Un daut de Riefasch woaren rannen. Wan wie jleewen soo aus de Schreft, dan woaren Riefasch von läwendjet Wota ut ons rut rannen. Soo, wie haben jenuach Proof ut dien Wuat, daut du nich de Trubbel best. De Trubbel licht nich em Himmel. De Trubbel licht hia bennen. De Trubbel licht aun ons. Un doawäajen saj wie, Holy Spirit, reveal daut, waut daut es. Jieda eena. Un wan du weetst, daut Holy Spirit daut saul revealen, dee woat nu krakjt rut disen Moment. Nich morjen, nich jistren. Because du hast bloos krakjt nu un Gloowen es nu. Morjen kjemt kjeenmol. Daut es emma nu. Holy Spirit, we surrender to you un saj, openboa ons dise areas. Wie bäden fa onse Seel, daut dee woat aunfangen to prosperen, wua dee deit, doa dank wie fa, wie veachten kjeene kjliene Aunfangs. De Bibel sajcht, don't despise small beginnings. Wua de kjliene Aunfank aul passieet es, dank Gott doafäa. Wua du aul hast kunt een kjlien bät wieda wajch komen, advancing. Un dan dank am doafäa, vejät daut nich. Oba dan saj, ekj woa wieda prosperen. Ekj woa prospering en miene Seel un jesunt en aule Dinja. Wie sent nich tofräd met hia nich prospering. Wäajen waut nich, wiels ons Läwen es too kort. Wie haben eene gaunz korte Chance, daut Läwen hia to läwen. En dee korte Tiet bäd ekj, Herr, lia ons, daut wie stoawen motten. Lia ons, daut wie hia nich bliewen woaren, wäajen wan wie daut weeten, dan woa wie wellen prosperen, wie wellen nich aus een Fool enne Ieed jelajcht woaren. Wie wellen aus een weisa Maun enne Ieed jelajcht woaren, waut een Legacy jeloten haft fa onse Kjinja, fa onse Grootkjinja, fa onse Urgrootkjinja. Wie woaren een Legacy von Prosperity loten, von advancing, von aunnämen, von prosper. Wiels Gott de Herr haft et jewult. Un doawäajen sent wie en agreement met daut. Moak die kloa, du weetst daut wäajen kjeene aundre Sach, daut du toonemst en dien Läwen, aus daut Gott kaun veharlicht woaren. Daut es de eensje Uasoak. Jesus, wie danken die doafäa. Un ekj declare, jieda Seel woat prosperen. Jieda Seel haft aunjefongen aul, jie sent aul wiet oppem Wajch, un daut woat toonämen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, nu kaun jieda eena trigjbrinjen, jäwen, seien, waut emma du die aum Hoat väajenomen hast. Oh, ekj hab von eene Bibelvarsch vejäten, daut sent dan, ekj kaun aul utwendich un enwendich. Okay, nich. Ekj mott jlikj soo väl haben aul bejräpen. Soo, Gott es goot. Un ekj erwoat bloos, dee woat daut doonen, waut hee sajcht. Un dee woat. Soo, un nu kjenn jie mie halpen welkom, Apostel opp stage fa de Bootschoft. Halleluja. Good morning. Gott sie met junt aula. Wie sent mootich hia to sennen. Amen. Soo, et es goot to seenen, daut wie hungrich sent fa sien Wuat. Un wie nämen daut opp un wie läwen daut ut. Soo, Tony un Weiken, welkom trigj. Haud uk lang jedieet met junt. Wie haben eemol en Campeche kjanen jelieet, nu fuaz kjrieen see ut, soo. Welcome back. Aul dee, waut hia sent, welcome. Freit mie, soo to seenen, daut wie kjennen toopkomen aus een Kjarpa un am aunbäden. Soo, ekj frei mie fa vondoag. Wäa es reed fa een Message? Toom veendat woaren, come on. Un wäa weet, waut wie väajen Sindach hauden? Strongholds, come on. Strongholds bräakjen. Jebungenheit, waut wie haben, daut bräakjen kaun. Amen. Soo, un daut wia, waut sea groot es fa mie. Ekj haud väl jelieet derch daut. Vondoag well ekj eene Message haben, waut de Herr mie actually nu een poa Wäakj haft mie von dit, waut hee mie emma wada daut denkjen halpen. Un säd hee, dit saust du von räden, dit saust du von räden. Un emma wada, ekj kaun mie hia bie sea seenen, woo ekj veendren kaun. Un woo ekj veendren well. Oba ekj well junt dit vondoag aus Message jäwen, daut wie woaren toop gonen met dit un woaren ons aula veendren loten. Amen. Un daut es waut wie prädjen. Wie prädjen nich eene Jeschicht, waut doa passieet es. Wie prädjen no Läwen, waut vondoag passieren deit. Wan doa bloos eene Jeschicht es, waut dan es, dan haud ekj kunt irjentwua en Cine foaren. Waut kjenn jie de Movie watchen. Weet jie, daut wudd väl bäta sennen, aus irjentwua dan noch ne Kjoakj komen veleicht. Oba weet jie waut? Wie komen no de Kjoakj, toom nich en Cine foaren, toom kjikjen, waut mol 2000 Joa trigj passieet es. No, wie komen no de Kjoakj, to kjikjen, waut du un ekj vondoag kjennen veendat woaren. Daut du un ekj vondoag kjennen seenen, waut de Heilje Jeist fa ons haft. Amen? Soo, Halleluja. Un daut es soo goot. Un daut es uk waut see, wan eena hia räden deit, dan kjeem mie dit wada aun hia un soo. Un dan well ekj bloos sajen, daut kjeem mie aun. Ekj well junt bloos een kjlien bät jäwen aus Elren. Wäajen krakjt wäajen prosperen, eena rät hia von prosperen. Un dit haft mie latste Tiet sea, sea aunjeroopt. Waut doo wie aus Elren fa onse Kjinja, wan dee wudden opp eemol prosperen? Wudd wie ons opp iernst freien? Wie sullen. Doa sent soo väl Menschen, dee sent aufjenstich. Even to äare ieejne Kjinja. Dee wellen daut nich haben, daut äare Kjinja opp eemol sellen mea haben aus see. Dee wellen nich haben, daut äare Kjinja sellen gonen prosperen. Un ekj well die bloos sajen, wie hia un soo, weet jie waut, daut es een äakjeljet, atmosphere, wan Elren nich äare Kjinja kjennen met dit säajnen. Säajent dee. Säajent dee. Wan dee verwoats gonen, ekj jleew, onse Kjinja woaren väl mea doonen. Ekj haud daut noch emma kloa jehaut. Onse Kjinja woaren prosperen. Onse Kjinja woaren groote Dinja doonen. Nich bloos met Jelt, met aules waut dee doonen. Dee woaren de groote Kjoakj haben, dee woaren Dinja, onse Janaya, meist jieda Dach. Sometimes 10 mol, 20 mol een Dach, go ekj dee emma froagen: "Waut woascht du doonen, wan du groot best?" Dan sajcht see: "Ekj well miene ieejne Kjoakj haben." Un wäa kaun prädjen komen? Dan sajcht see emma: "Du." Weetst du? Un daut hab wie emma wada. Weetst du waut? Ekj jleew, daut woat passieren. De Kjliene haft de Energy, dee kaun daut doonen. Onse aundre vea uk, reed aula, dee woaren aula doonen, oba dise Kjliene, emma wada, ekj hab dit to mie jesajcht. Jistren jinkj dee wada froagen. Ekj saj: "Janaya, waut woascht du doonen, wan du groot best?" "Du weetst sea goot," sajcht see. Ekj saj: "Waut woascht du doonen?" "Miene ieejne Kjoakj haben," sajcht see. Well, ekj saj: "Halleluja." Well, ekj säajen die met daut. Oba ekj saj, bie somewhat en die Benn kaust du diene Kjinja sajen, waut dee woaren lota bekomen, ooda waut dee nich woaren bekomen. Daut sent diene Wieed. Woo feelen diene Kjinja sikj om dit? Jleewen dee, daut dee woaren daut kjennen? Säajent du dee met daut? Dit es bloos kjlien Dinkj, dit es nich miene Bootschoft. Oba dit haft mie, jo, sea jeendat. Doa säd mol een Onkel to mie, sajcht hee, wan du een Voda sien Hoat hast, een himmelschen Voda sien Hoat, nu go ekj wada aun dit. Oba daut wia interessaunt, dit mott ekj noch sajen. Dan sajcht hee, dan woascht du soo doonen, aus de himmelsche Voda deed. De himmelsche Voda, dee jeef sienen eensjen Sän. Un äwajeef sienen Sän daut, waut hee ieescht enne Macht haud. Sajcht daut, vondoag jeef ekj die aules, daut du opp dise Ieed woascht aules haben. Sajcht hee, daut es een Voda sien Hoat. Een Voda sien Hoat kjikjt no sienen Sän, daut dee woat prosperen. Moakt daut Senn? Dee sent, dit es sea, sea wichtich, daut wie nich aufjenstich sent. Aufjenstich es, I rebuke him in Jesus' name. Wua emma dee mie bennen hast, daut jeft Elren, weetst du waut? Dee sent die gaunz jremsich, wan dee daut erwoaren doonen, daut dee äa Kjint een Partner kjricht. Un weetst du waut? Un wan ekj daut saj, wan some Dinja passieren, dan, bie ons, wie sent een kjlien bät kjikjen, jo, oh, ekj frei mie soo, dee waut ekj saj, ekj well beoordelen, please, Bella, dee haft de Schei, weetst du, dee Partner. Weetst du, ekj frei mie, weetst du? Ekj jleew, daut woat goot sennen. Ekj jleew, dee woaren de baste marriage haben. Ekj jleew, dee woaren groote Dinja doonen. Ekj well miene Näs nich too sea mank henjen, but I love it, wan dee kjennen prosperen, dee kjennen verwoats gonen. Oba ekj well junt sajen, dit kaun sea äakjelje Atmosphere sennen. Ekj hab met some Elren jerät, dee doonen rein fuaz consideren, woo jremsich dee sent, wan doa äa Kjint een Partner kjricht. Well, wie nich soo daut sent, nä? Wie sent nich soo. Wie haben ons frei. Weetst du waut? Un ekj frei mie, aulsoo dee waut ekj saj, onse vea Mejalen links un aule Leiden, daut dee sikj woaren befrieen kjennen. Woo, Jesus, come on. Halleluja. Okay, nu woa wie verwoats komen met de Bootschoft. Amen. Soo, wäa sajcht, ekj sie reed? Ekj well oppnämen. Ekj well veendat woaren. Un ekj well daut doonen, waut daut Wuat sajcht. Halleluja, come on. Soo, ekj well hia soo, vondoag well ekj eent räden von een Joke. Wäa weet, waut een Joke es? Een Joke es een Joke. Waut sajchst du, Hein? Faustjebowna, faustjebowna. Well, daut stemt, jo, daut stemt. Daut es faustjebowna. Opp Dietsch, waut es een Joke opp Dietsch? Joch. Joch. Un dit es sea, sea wichtich. Ekj hab some Dinja jeseenen, waut mien Läwen haft jeendat aul, un ekj jleew, daut woat noch wieda endren. Oba waut wie daut ieeschte Bilt hia aun dachten, jie weeten veleicht rein aula, oba ekj well vondoag een bät von daut räden, dan weet jie een kjlien bät, waut daut loten deit. Un de Bibel rät sea väl von, dee sajcht von 80 bat 90 Mol en de Bibel, waut von een Joch räden deit. Un dee rät opp veschiedne Städen. Un eena, wäa von räden deit, weet wie selfst, Jesus rät von dit. Wuarom rät hee von dit? Wiels dit wia daut gaunz baste Bilt dan, waut dee kunn han, daut jieda eena wist, von waut hee räden deed. Vondoag, wan wie von dit wudden räden, hia un soo, dan wudd hia un soo, meist kjeen moakt daut sennen, wan irjentwäa haustich wudd dit räden, wiels wie doonen nich met dit schaufen vondoag. Vondoag, wua wie von Motasch räden, vondoag, wua wie räden von, wan een Mota nich aun, nich daut rajcht schaufen. Een Jet, wan dee twee Motasch haft, eent sien Mota un aundre sien Mota. Wan dee een Mota weinja jäwen deit aus de aundre sien Mota. Waut deit de Jet? De Jet, dee mott omwenjen, dee mott rauf komen. Dee kaun nich, dee mott toop schaufen. Dee mott krakjt jlikj väl Force han. Dee mott krakjt jlikj väl Power han. Wan daut nich, dan woat daut nich schaufen. Weetst, vondoag wudd een aundret Bilt sennen, oba ekj well vondoag met sajen, Jesus rät von dit, Jeremia rät von dit, Moses rät von dit, un David rät von dit. Un ekj well sajen, vondoag well ekj een kjlien bät von dit räden. Waut es een Joch vondoag fa ons? Okay. Un en 1. Kjennichs 12 Varsch 4, wia daut, daut Salomo wia Kjennich jewast sien gaunzet Läwen. Un wie weeten daut, Salomo, es daut Salomo, es daut, no, Salomo, yes. Dee beid vejät ekj mie emma. Salomo un Samuel. Oba Salomo wia de weisa Maun. Dee wist krakjt, woo Dinja musten jeschaufen. Dee säd: "Ekj woa daut doonen, waut rajcht es." Un dee haud sea väl en sien Läwen, waut dee haud accomplished. Daut wia de rikjsta Mensch, waut et jemols jejäft haft. Von dee, woo wie sajen, Elon Musk es sea rikj, oba weetst du waut? Dee sajen, Elon Musk haft mau een kjlienet Tukjsje jäajen waut Salomo jehaut haft. Dee sajen, Salomo haft soo väl jehaut, dee wudd han kunt Jerusalem met Golt belajen, sajen see. Soo, ekj weet nich, oba dee sajen, es sea, sea rikj jewast. Wuarom? Wäajen dee haud somewhere, haud hee Weisheit, daut hee kunn aule Kjennichs opp Ieed, daut dee soo moaken, daut hee am jäwen deed. Wuarom? Wäajen dee wist, daut daut wia eene goode, wua see kunnen jäwen. Dee wia kluak, dee haud goode Dinja un Menschen jeewen dän. Un dee wort sea, sea groot. Oba eent es waut dee deed, dee deed daut ut Leew. Jinkj latst jinkj däm some Dinja waut nich aule oppschläajen deed. Oba eent es waut dee deed, dee deed daut ut Leew. Oba dan kjeem dän sien Sän. Jo, Jerobeam, ekj jleew Jerobeam, waut dän sien Sän wia. Dan kjeem dee aun, dan säd dee: "Waut mott ekj doonen, daut ekj noch mea kaun han aus miene Papa? Miene Papa haud aul sea väl Dinja, oba ekj well daut äwa een aundren Wajch doonen, because ekj jleew daut wia een bät een stolta Mensch." Dee säd: "Ekj well daut doonen." Soo säd hee: "Okay," un säd dän siene weise Mana, waut bie däm wieren, säd: "Go hol die de oole Mana, waut diene Papa haud emma bie sikj, waut dän emma hieren deeden. Go hol dee, un dan horch dee, un wan du dee woascht horchen, dan woascht du weeten, woo du met dise Menschen saust omgonen." Okay, hee deed daut. Hee hold de Oolekjes aula doahan, sajcht hee: "Waut deed miene Papa aules, waut doa goode Dinja wieren?" Sajcht hee: "Dit es waut hee aules deed." Un dan sajcht hee: "Waut wudd ekj sellen doonen?" Un dan sajcht hee: "Du wurscht sellen de Menschen daut leichta moaken. Du wurscht sellen de Menschen säajnen un dee daut leichta moaken, daut dee kunnen bosja verwoats gonen en äa Läwen." Okay, sajcht hee, goot. Dan sajcht hee: "Nu hol mie aule Junge hia han. Because de Oole doahan wia stupid jedonen, go hol mie de Junge hia aula han." Dan hold hee de Junge doahan un sajcht: "Waut jleew jie, waut du saust doonen?" Dan sajen de Junge soo: "Lajch de Menschen een Joch opp, daut dee motten väl dolla schaufen un väl mea bloos unja Druck sennen, un daut äa Läwen woat rein emma schwoa sennen, un daut dee woaren mea Tax motten tolen, un daut dee die woaren rein emma motten, daut du dee unja diene Feet hast." Huh, sajcht hee, dise junge Menschen jlikj ekj dolla aus de oole. Ekj well leewa no de Junge horchen. Un ekj jleew, wie sent vondoag een bät eene Generation, sea väl, wie wellen de Oole äare Jedanken jlikj mea han. Wie jleewen, de Oole, dee han daut nu aul, dee sent ut de Technology un aules waut nu es, de Oole, dee woaren opp de Sied schuwen, wie wellen nu von de Junge, dee woaren hastich kjeene Dinja doonen, nich? Wie wellen ChatGPT han, dee saul hastich Dinja doonen, nich? Wie wellen een Bilt schekjen, dan en eene Sekund wada, dan woa wie weeten, waut wie sellen doonen. Wie wellen hastich han. Oba weetst du waut ekj jleew? Dee Menschen, waut aul mea Experience han, von dee sell wie horchen. Dee woaren ons Dinja sajen, waut ons fa de future kaun Goodet brinjen, nich bloos waut wie nu kjennen han. Oba hia saj ekj eena sajen, dan sajcht hee: "Laj dee een Joch opp." Un wäajen dee dit säd, dis Joch opplajen, dit es eena sajen, wua dee räden von dis Joch opplajen, krakjt daut Bilt waut hia wia, dee läd een Joch opp, opp dee Menschen, daut dee soo doll worden, daut dee jäajen dän aula jinjen. Wäa kjrieech lota daut? Daut kjrieech hee selfst. De Menschen, de gaunze Israel jinkj uteneen wäajen daut, wäajen dee nich haud no de Menschen jehorcht. Soo, et es gaunz kort waut ekj sajen doo. Dit wia nich rajcht, dis Joch waut doa oppjelajcht wort. Soo, een bedrekjtet Joch es sea, sea wichtich, daut wie daut nich han. En Aposteljeschicht 15, Varsch 10 sajcht daut: "Wuarom proow jie Gott doaraun to vesieekjen, daut jie de Jinja een Joch opp daut Jnekj lajen, daut nich wie noch onse Vodasch haben kunt droagen?" Weet jie, hia wia eena säd, wan du een Mensch west waut opplajen, waut du selfst nich droagen kaust, un du noch kjeena jedroagen hast kunt, dan weet jie, eena säd, daut es 100 Prozent oajch, daut du een Mensch daut saust sajen. Un daut es waut Petrus säd. Wuarom woa wie dise Menschen wada daut opplajen, waut wie selfst nich mea droagen kjennen? Sajcht hee, pauss opp waut jie doonen. Dit wia een Joch waut dee opplajen deed. Waut deit een Joch? Een Joch, daut es dit, daut es hia jieda Tiet enjeklampt, un hia bie Sied es eena. Un wan een Joch nich toop schaufen deit, waut deit daut? Daut drekjt. Daut deit wee. Daut woat schwoa. Wan mott dit sennen, daut es een Joch waut doa gonen deit, un hia bie Sied deit een aundra gonen. Meist emma deit een oole Koo, Un een junget Koa, ooda uk een grootet Stoakj, wudden see dan sajen, nä? Jo, dee beid deeden toop. Un dise Oole, dee haud aul emma äa Läwen daut jedonen. Dee jinkj verwoats. Un dise Junge, dee deed doa lieren. Dise Junge, dee must oppaussen, daut dee wudd krakjt daut doonen, waut dee. Wan dee nich deed, waut passieed dan? Wan een kjlien bät hinja deed, dan drekjt daut. Because een Loch, I don't know if jie weeten, oba een Loch, soo steit daut, daut groot, oba wan daut ieescht sitt, dan woat daut kjlien. Daut es waut een Jnekj wia. Un dan säd hee, oba dan säd hee, dit es woo, daut es waut een Bilt, waut dee jäwen deed. Wie woaren dee nich soon Joch oppläajen, waut wie selfst nich handlen kjennen. Wäajen waut? Daut woat drekjen, daut woat Trubbel jäwen un daut woat ons jäajenaun sennen. Un hia es eent, daut Klischee es lota, daut es noch mea, oba dit es noch nich. Come on, Peter. Hallelujah. God is good. Oba jo, wie woaren dee fuaz wieda gonen. God is good. Hia es eena, waut ekj sajen doo, vondoag dän Dach, wie haben rein aula, hab wie soon dise Jochta opp. Wie haben rein aula, daut wie opp dise Ieed met Jochta romgonen. Some sent leicht un some sent schwoa. Some sent toom Säajen un some sent toom Fluch. Some kjennen bosich verwoats gonen un de aundre kjennen nich. Un ekj well junt sajen, vondoag, hia un soo, daut es een unequal Joch, rät de Bibel väl von. Daut es eent, waut doa nich toop paussen deit. Een Joch, waut ekj wudd sajen, ekj wia eena, un dee waut besied mie wia, daut wia eena, dee wia krakjt jäajen mie. Daut es krakjt, wan ekj dit näakjste Bilt, nu daut näakjste Bilt mol hia en sien Nando. Dit es een Joch, waut doa soo eena jäajen dän aundren jeit. Un dit es, woo ekj väle Menschen vondoag see, waut vondoag opp de Ieed haundlen doonen. Daut sajcht, es dit, un Moses sajcht daut hia, daut sajcht, du saust nich mol een Oss un een Esel toop en de Schlinj bennen haben, dee sajcht, dee woaren sikj nich eenich sennen. Gott vebeet daut un säd, nich een Oss un Esel sellen nich toop en eene Schlinj bennen sennen, wiels dee woaren sikj nich eenich sennen. 2. Korinta 6, Varsch 14 sajcht daut: "Lot junt nich toopschluten met soone, waut nich jleewen doonen. Wiels waut kaun Jerajchtichkjeit met Onjerajchtichkjeit toop doonen? Ooda waut kaun Licht met daut Diestre Jemeenschoft haben?" Waut ekj hia seenen doo, väle von ons Menschen, wie haben soon Stekj Joch opp un wie haben daut rom ons Hauls, oba wie sent met wäm toop, waut jrods de opposite gonen deit. Un ekj well die sajen, vondoag de Bibel rät von Joch saul jebroaken woaren. Un daut sajcht, un doa es noch een leichtet Joch, waut wie sellen opphaben. Un daut sajcht, du un ekj sellen eene Entscheidunk moaken, wäm wie vondoag wellen en ons Läwen haben. Dit es sea, sea wichtich, daut du un ekj dit haben. Wäajen, woo ekj daut seenen doo hia un soo, bloos mol een marriage. Een marriage, wan dee een Joch opp haft. Soo steit, un wie weeten daut rein aula, jieda marriage haft een Joch opp. Daut jeft nich soo, wan du ieescht een covenant jemoakt hast, daut du nich een Joch opp hast. Oba waut daut Bilt meent, ea wada, waut wie ieescht hauden aul? Dit es een Joch, wan eena doa aun kjikjen deit, dan kjikjt de aundra uk doa aun. Dee haben toop een Ziel en daut Läwen, wua dee han wellen. Un weet jie waut, en Korinta sajcht daut, even jrod sajcht daut, un ekj sie gaunz 100 Prozent jäajen divorce. Oba weet jie waut, ekj sie leewa fa divorce aus äa gaunzet Läwen twee Stekj es dit doa. Wäajen Paulus säd daut. Ekj jleew kjeenmol, daut opp de Ieed saul divorce sennen. Oba ekj jleew, wan du emma soo dit doonen, dan saust du de Entscheidunk moaken, waut du opp dien Läwen west doonen. Ekj hab jeseenen, marriage, dee läwen unja een Dak, oba weet jie waut, dee haben sikj noch kjeenmol kunt lieden. Un ekj well die sajen, daut es een Joch, waut nich toop een Ziel haben, wua dee han wellen. Un doa sajcht hee, doa rät hee gaunz besonda von, wan eena een Christ es, ooda de aundra nich een Christ es. Jie doonen junt een Joch aunbinjen. Denkj mol aun junge Menschen hia, waut hia sent. Hia sent een Deel Junge. Wan jie wellen junt befrieen, mieeschte sajen see dit: "Ekj woa dän aul soo moaken aus ekj well han." Wan daut nich een Christ es, dee woat aul een Christ bekomen. Ekj woa sea jenuach bäden fa dän, dee woat een Christ bekomen. Weet jie waut, wan dee dan noch nich Christ es, wan du met dän toop best, dan binjst du die met een Joch toop, waut du nich west en dien Läwen. Ekj wudd junt sea vondoag toroden, junge Menschen, daut jie kloa haben, met wäm jie junt woaren befrieen. Jie woaren een Joch aum han, jie woaren toop een Ziel haben, wua jie han gonen doonen. Nich seenen, eena jäajen dän aundren to komen. Wan de Menschen daut vondoag kunnen vestonen, weet jie waut, wie wellen bloos emma daut, waut doa maklich es, daut, waut doa leicht es. Weet jie waut, nich aules, waut schmock sitt, haft een goodet Hoat. Nich aules, waut een goodet Hoa haft, sitt soo schmock. Weetst du waut? Daut es soo wichtich, daut du daut kjanen lieescht, wua de Mensch han well en sien Läwen. Daut jeit bäta met soon Mensch toop to sennen. Ekj jleich daut, waut miene Taunte mol eemol to mie säd. Sajcht see, es dit: Doa wia een Mensch aunjekomen, un dän haud nich soo schmock jeloten, haud eene groote Näs jehaut, un some Dinja vetalen, weetst du? Sajcht see, waut dee aules haud. Oba säd see, doa wia soo leef to dän Mensch, dee haud soo väl Leew, un dee muak Videos met äa toop un säd, woo scheen daut jinkj un aules, waut daut aula doa wia. Un sajcht see, oba jetzt haud see mie von am schmock to loten. Sajcht see, un weetst du, wie de Taunte wia bie de Elren, sajcht see daut, mie funk dee Mensch soo schmock aun to loten, daut dee Mensch dit deed, ekj feeld soone Leew, waut dee haud fa siene Famielje un aules, sajcht see, ekj sach opp eemol nuscht mea, waut schlajcht en sach. Un ekj jleew, daut es, waut met ons Menschen passieet. Wan wie dän sien Hoat kjanen lieren un dän Joak kjanen lieren, wan wie met dän toop wellen jebungen sennen, en een Band, dan mott wie weeten, wäa met ons toop es. Nu woa wie daut näakjste seenen. Waut deist du, wan du een Business met een aundren Mensch toop hast? Du binjst die rein fuaz en Joak aun. Wan du een Business met een aundren Mensch toop hast, dan binjst du die en Joak aun. Best du reed, met dän toop daut derchtofieren? Wan jie gaunz veschieden denkjen doonen, oba jie haben een Ziel, jie wellen beid rikj woaren. Weetst du waut? Daut woat kjeenmol schaufen, daut haft noch kjeenmol jeschauft un daut woat kjeenmol schaufen. Wan jie nich beid een Ziel haben opp de Ieed, woo jie june Dinja wellen doonen, daut jie kloa haben, daut jie wellen verwoats gonen, weetst du waut? Daut woat nich schaufen. Ekj hab daut aul äwa un äwa un äwa un äwa jeseenen. Moak die kloa, met wäm toop du die toop schluten deist. Daut woat eena sennen, waut met die toop gonen deit. Wan du nu befriet best, du sajchst, mien Partner es nich, weetst du waut? Eena sennen, waut du kaust doonen, du kaust bäden doafäa. Un nich eena sennen, waut emma jäajen aun es. Doo du dien hanjäwen, soo wiet aus du kaust, aus et sajcht. Un krakjt en Korinta sajcht daut, jeff die han, soo wiet aus du kaust. Soo lang aus daut nich unja Sind es. Wan du motst gonen no de Bar foaren toom irjentwäm jewennen, du gonen uk toop met dän toop drinkjen. Dan well ekj sajen, dan hast du aul een gaunz orrajchtet Ziel. Ekj weet, daut eena säd mol soo dit, dee haud jesajcht, doo mol een bät no de Bar foaren un deist du mol een bät met dän toop drinkjen, soo daut du dän aundren sien Hoat woascht jewennen. Weetst du waut, dan deist du een Joak met dän Diewel toop saten un soo een somewäm jewennen. Daut es nich onse Sach, daut to doonen. Un krakjt soo es daut en marriage. Daut darfst du nich doonen. Oba ver du befriet best, ekj well die sajen, moak du sure, wäa met die toop woat gonen. Mie sajen see dit, well, oba ekj hab een sea schmocken Jung, ooda dit es een sea feina, daut es een Christ. Un ekj weet, daut dee jlikjt Jesus, oba daut es een fula Raka. Saul ekj mie met dän toop befrieen? Ekj well die sajen, wan de ver befriet ful es, dan woat de Befrieen uk ful sennen. Wan daut nich een Joak es, waut du west met toop sennen, dan doo eene Entscheidunk moaken, daut du nich woascht met däm befrieen. Wuarom saj ekj dit? Wiels ekj weet, daut wie sent von dee Menschen, dee wellen jlikj verwoats gonen, oba dee wudden sajen, aules waut Gott aul deed. Un dan haud et hia groot aul. Krakjt soo een poa Mol haud, nich? Dee haud jesajcht, de Maun haud jesajcht, jieda Jung, waut met miene Mejal woat wellen, dee woat ieescht mol no mie komen, soo aus see bie ons uk woaren motten. Oba ekj well sajen, dan sajcht hee, es dit. Dan moakt hee, kjemt wada een Jung han un well hee met siene Dochta befrieen. Un dan sajcht hee, okay, komm ieescht mol han, well wie mol met die räden. Rät hee met dän un dan sajcht hee, un waut es et? Sajcht hee, sea fein. Un vetalen see met von Dinja. Un dan, wan dee fuat foaren deit, dan jeit hee siene Fru, kjemt hee aun un sajcht hee, un waut deit et met disen nieen Jung, waut met onse Dochta well? Waut deit et? Sajcht hee, sea fein. Oba sajcht, daut von dit Dinkj es, daut dee Jung jleeft, daut ekj sie Gott. Dan fruach hee, na, wuarom? Na, haud hee jefroacht, dän Jung, hast du eene Oabeit? Dan haud hee jesajcht, nä, Gott woat vesorjen. Dan haud hee dän jefroacht, hast du een Hus, wua jie wellen nentrakjen? Na, Gott woat vesorjen. Hast du een Foatich? Na, Gott woat vesorjen. Hast du Jelt met extra, wan jie wellen something? Na, Gott woat vesorjen. Hast du irjentwaut en dien Läwen, waut jie wellen? Na, Gott woat vesorjen. Ekj hab kjeen Plon nich. Gott woat vesorjen ons Läwen. Soo, sajcht hee, daut eensje waut ekj seenen kaun, wäm dän sien Gott woat sennen, daut sie ekj. Wan ekj jleew, ekj woa Jelt jäwen. Un ekj well sajen, daut es waut vondoag es, wan du kjeen aundren Plon hast, aus Gott woat vesorjen, dan motst du die aun somewäm länen hia opp Ieed, daut du dän siene Fupp west. Un dan du bäta jleew daut, daut du woascht some Dinja doonen em Nomen von Jesus. Daut sent some Dinja, waut ekj kaun seenen, waut een Joak kaun vondoag dän Dach soo sea dreien. Mott daut nich eena sennen, waut dän Dach un Nacht flieen deit? No! Doa mott eena sennen, waut een Hoat haft to jleewen, hee kaun Dinja doonen. Nu, ekj jleew, nu woat hia eena sajen, wan jie hia zemorjes noch mol bat 8 schlopen doonen, dit es nu oajch, dan no. Oba ekj saj, daut mott een Mensch sennen, waut een Hoat haft, waut to jleewen, daut hee kaun dise Dinja doonen. Daut es een Joch, waut du woascht met toop sennen. Oba nich aule Jochs, wua Menschen von die met toop sent, es maklich un daut drekjt rein emma, oba dan haben see sikj selfst jeschossen. Vondoag dän Dach woa ekj gonen bäden doafäa un woa ekj gonen sajen, ekj hab soon schlajchten Ehepartner un dee deit aules nich rajcht un aules. Un sea väl von dee, waut ekj doa froag, waut doo jie fa am befrieen? Dan wudd ekj sajen, ekj wist daut aul, waut daut von eena wia. Oba ekj docht, dee wudd endren. Ekj well die sajen, lot daut vondoag endren, ver du befriet best. Daut jie kjennen toop gonen un een Ziel haben, wua jie han wellen. Amen? Dit es sea, sea wichtich. Okay, nu ekj hia eent sajen, waut mie sea, sea wichtich es. Waut mott daut aundre Bilt nämen? Kjikj mol. Dit es fa sea väl Eheläwes toop schaufen doa. Jie haben een Joch aun, ne, wie checken doa. Weetst du waut? Wan nu twee Budders, twee Tieren wudden wellen een Launt reed moaken, un dee wullen de Korn akren, un dee kjikjen Dach äwa sikj, es dit toop. Woo väl Aka wudd doa beakat woaren? Ekj well die sajen, wan du befriet best, wan du sest nuscht hast aus diene Näs bie dien Partner, du woascht kjeene Arnt opp dise Ieed kjennen foadich moaken. Doo diene Uagen von dien Partner wajchnämen un kjikj doa han, wua du han west. Sea, sea, sea wichtich. Amen, John? Jo, Halleluja. Weetst du waut? Dit es soo sea wichtich, wan ekj soo jrimsich kjikj no ons dise Bad. Weetst du waut? Dit jeit om dee Bad, nich om de Arnt, waut dee wellen foadich moaken. Dit jeit om nich, wua dee han wellen. Dit jeit om dee Bad. Nu daut wie daut aundre Bilt noch. Jie mol. Weetst du waut? Dit es de aundre Partner. Dee jleeft aules, waut de aundre doonen, ekj darf nuscht doonen. Un weetst du waut, wan du soon Fäla Rackap best, waut emma läajen well, du jleefst, waut aule de Partner doonen, ekj well die sajen, daut Joch woat sea, sea schwoa sennen opp dän eenen. Kjenn jie daut seenen, woo sea Jan daut raufrieten deit? Kjenn jie seenen, woo sea de Jan, dee, soo sea aul bäden, nä, daut dee saul oppstonen? Ekj jleew, Jan haft sikj aul hinjefeelt, whatever hee doa deed. Oba dee wull soo jieren haben, de Partner saul mol oppstonen. Met am toop gonen. Wan du daut weetst, dien Partner haft een goodet Ziel. Wuarom wurscht du nich met dän toop gonen? Wan du daut weetst, dien Partner haft een goodet Dinkj, waut hee well doonen opp dise Ieed, wuarom wurscht du nich met dän toop gonen? Wuarom best du jäajenaun? Doa sent Menschen, dee haben eefach de Gow toom jäajenaun sennen. Aules, waut de Partner well, aules, waut hee well, doa jäajenaun sennen. Wan de Partner sajcht, ekj jleew, wie kjennen irjentwaut bätret, wie kjennen waut jratret moaken. Nä, daut woat nich schaufen. Nä, daut woat nich schaufen. Ekj sie mie nich secha aun dit. Veleicht woat daut bie ons sea, wiels, un doa es aules de Tiet fäa. Nich secha sennen aun aules. Oba daut jeft Menschen, dee komen nervous forwards, wan dee sent sikj nervous secha. Eenjemol brukt daut oppstonen, even wan du noch kjeene Arnt seenen deist, oba du fangst aun to gonen. Un dan woat et aunfangen leicht to woaren. Daut du kaust forwards gonen en dien Läwen. Ekj docht bloos aun, daut es een groota Säajen. Ekj docht hia jrod ver aun, docht ekj, bloos wan eena hia bowen wia. Wie sent nu, en twee Joa wieda, sent wie 19 Joa befriet. Come on. It's a blessing. 19 Joa. Un wie haben een bät jeplont, wie wieren wajchjefoaren un ekj docht soo, wow, I'm so excited. Not in your business, kjemt hinjaraun. So, nu es et ons turn, okay? Next move opp dee metnämen. Okay, so, wie haben de goode Tiet haben. Oba dan docht ekj soo stell. Ekj docht, bloos en mien Bän. Krakjt aun dit jrod, wan dise message, waut ekj mie reed moaken deed. Dan docht ekj bloos soo, waut wurscht du wellen en dien Läwen? Hab daut du, wua du han foaren deist, du wurscht die auleen han. Wudd die daut scheen gonen? Dan docht ekj soo, nä, mie wudd nich. Hab daut du, wua du wellen han foaren, daut jie wudden separate sennen, gaunz apoat sennen, wudd die daut dan scheen gonen? Nä, mie wudd nich. Okay, wuarom wurscht du dan nich tus däachlich, jieda Dach, dien Poat doonen, daut junt daut kunn scheen gonen? Weetst du, ekj, daut jratste en mien Läwen, ekj docht daut hia doa. Doa, wua wie wellen han foaren, waut ekj gaunz sea waut scheen gonen, wan wie toop kjennen sennen, wie sent 19 Joa befriet. Oba ekj saj, tus foaren, ooda Dinja, de kjliene Dinja, waut wie doonen, daut deit ons de Städ utenaundrieten. Un wie wellen opp een Jieren han, wie wellen noch Modell han, wua ons daut saul scheen gonen. Ekj well sajen, daut es die en diene Henj siene Entscheidunk, waut du doamet deist. Fang aun, een Joke to sennen, waut du met toop kaust gonen. Nich daut du emma jäajenaun best. Sto opp, lot wie toop gonen, wie woaren daut soo moaken. Un weetst du waut, dit es een Joke, waut doa sea, sea wichtich es, daut wie toop gonen doonen. Un daut wie nich oppjäwen. Wäajen soo, wua Jesus von räden deed, Jesus wist, von waut hee räden deed. Jesus sajcht: "Jie haben een schwoaret Joke opp junt." Oba sajcht daut, daut woat twee jebroaken woaren un ekj woa junt een Joke jäwen, waut doa leicht es. Un waut ekj hia saj en Matäus 11, 28 un 29 es miene favorite verses, eent von de favorite. Dee haben en mien Läwen sent de gaunz baste jewast von, meist von Aunfank aun, wan ekj mie bekjieet haud. Un doa sajcht et en Städ, un de Varsch es aula hia bekaunt. Ekj jleew, jie weeten aula, waut et hia sajen deit. Nä, ekj finj dit soo sea scheen, behorchen, waut Jesus hia sajen deit. Jesus sajcht es dit, Matäus 11, 28 un 29 sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp junt, lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seel. Wiels mien Joch drekjt nich, un miene Laust es leicht. Ekj hab nich waut Schlajchtet fa junt. Ekj hab waut Goodet fa junt. Ekj hab waut Leichtet fa junt. Ekj well bloos han, daut jie sellen lieren." Un Joke, wan dee Jemeent, dee well daut gonen, denkj doa mol een bät aun. Wan Jesus daut sajcht: "Ekj hab een Joke fa junt", met wäm well hee sikj toop joken? Es daut bloos, doa haft hee twee Stekj opp Ieed, sajcht hee: "Ekj well met junt toop gonen." Hee sajcht: "Ekj well junt lieren. Ekj well nich han, daut jie sellen hia auleen gonen." Un ieescht ekj haud een Bilt doa en to benen. Ekj docht, es dit, okay, nu jeit Jesus met mie toop opp Ieed. Krakjt soo aus wan doa wudd eene oole Koo sennen un een Junge. Ooda wan doa wudd een oola Boll sennen un een Junge. Dee beide wudden toop gonen un dän Jungen lieren. Daut es waut Jesus sajcht, woo ekj met die toop well gonen. Ekj woa mie draun binjen aun mie un ekj woa die daut han un ekj woa die lieren, woo du kaust gonen, daut du nich doafst en dise äakjelje Dinja bennen läwen. Woo du kaust gonen, daut du nich dise schwoare Laust en dien Läwen hast. Woo du kaust gonen, daut du kaust opp däm Wajch gonen, wua nich Spekjasch sent. Woo du kaust gonen, daut du opp däm Wajch kaust gonen, wua nich Steena sent. Doa wua daut weekj es, doa wua jeit to plaunten, doa wua jeit to seien, doa wua woat eene Arnt rutkomen, doa wua wie woaren groote Dinja opp dise Ieed doonen. Daut hab ekj doa fa die reed. Oba komm bloos un schlut die mol met mie toop, daut ekj un du kjennen toop komen, daut du nich aulawäajen auleen gonen deist. Because ekj hab nich soon bedrekjtet Joch aus du aulawäajen aulawäajen sennen deist. Ekj hab nich soon Joch aus de Diewel haft. De Diewel haft een bemustet Joch. Un ekj hab een frieweljet. Soo waut ekj die woa lieren, waut du kaust gonen en dien Läwen. Wie weeten krakjt, waut een Joch von Sind deit. Een Joch von Sind, daut es emma een Bemust. Dee well die emma bedrekjen. Dee well die emma Trubbel brinjen. Dee well die emma en Depression nenbrinjen. Oba dit Joch von Jesus, daut brinjt die doa rut, soo waut du woascht kjennen fangen aun to seien fa am, em Nomen von Jesus. Denkj doa mol aun, waut deed dee met een Joch? Jeweenlich deed dee akren. Un Jesus sajcht: "Ekj well mie met die toop daut brinjen." To waut? Toom akren, daut du woascht eene Arnt kjrieen opp dise Ieed, wua du han west. Ekj woa die lieren. Ekj woa met die toop gonen. Du doafst nich hia un soo twei gonen. Du kaust verwoats gonen. Un dan denkj doa mol aun Oolet Testament, sajcht et soo dit. Ekj woa de Varsch hia noch läsen. Nu sajcht et soo dit: Hab opp de Jochs, waut du opp dien Läwen hast, von veleicht von Sind, von Onjerajchtichkjeit, woo Menschen han die behaundelt, ooda du best unja eene Sklow äwa somewäm, dan sajcht et soo dit. Un dit wia mie bes, dit es soo sea wichtich. Un dise Varsch es junt veleicht uk aul bekaunt. Oba daut sajcht soo dit. En Jesaja 9, Varsch 4 sajcht et: "For you have broke the yoke of his burden." No, sorry, ekj well Jesaja 10, Varsch 27. Daut es waut ekj hia well läsen. "It shall come to pass in the days that his burden will be taken away from your shoulders, and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because the anointing", sajcht daut hia. Hia rät hee von een Joak von Sind, een Joak von Oolet Testament, von daut waut opp de Menschen wia, wua dee nerwes kunnen jenuach doonen. Un aules waut dee deeden, daut jinkj emma jäajen dee. Sajcht hee, doa woat een Dach komen, de Anointing von Gott woat opp junt komen, soo waut daut woat jebroaken woaren, soo waut ekj junt kaun aunjäwen, waut doa woat toom Säajen sennen. Soo, wan du die bedrekjt feelen deist, du die feelst, du kaust nerwes waut rajcht doonen, ekj well die sajen, de Anointing von dän Joak woat bräakjen. Oba eena säd, woo dee daut bräakjen deeden, un daut deed eenjemol, waut jeft daut, wan een Bock sea schaufen deit? Wan, mott sajen, dise Beesta, wan dee sea schaufen doonen. Weet jie, wua dee wausen doonen, wan dee sea schaufen doonen? Rom daut Jnekj. Waut ekj hia sajen doo, wie aus Christen, wan wie ons hanjejäft haben un wie schaufen fa am, wie kjrieen een dikjet Jnekj. Dan brakjt daut, waut doa rom es. Nich een stiewet Jnekj, oba een dikjet Jnekj. Een stoakjet Jnekj. Ekj sach doa die Späa, waut de Unjascheet es von een stiewet Jnekj un een dikjet Jnekj. Een dikjet Jnekj haft Krauft toom Dinja bräakjen. Een stiewet Jnekj lat sikj nich bieejen. Sea väl Menschen, dee haben een stiewet Jnekj, soo aus de Israeliten hauden. Gott sajcht, jie sent een stiewjenekjet Volkj. Oba Gott well haben, wie sellen een kraftvollet Jnekj haben. Soo waut daut bräakjen deit, waut rom ons jeit. Daut waut ons haft soo lang faustjehoolen. Daut waut bräakjen de Joak, waut rom ons es. Waut woat passieren? Wan du un ekj doa waut woaren met doonen. Daut es waut wie woaren exercise. Kjikj, wan wie exercise doonen, kjrie wie Muscles. Wan wie exercise doonen, dan passieet Dinja en ons Läwen. Wan wie exercise doonen, dan brakjt daut. Waut kjenn wie bräakjen? Unja de Anointing von Gott gonen. Un dan woaren de Dinja bräakjen en ons Läwen. Ekj saj daut äwa un äwa en mien Läwen. Väle Dinja, waut en mien Läwen haben must bräakjen, doa hab ekj must selfst eene Entscheidunk moaken. Un sajen, ah, ah, nich mea. Daut eena haud mie dit jesajcht, haud hee jesajcht, weet jie, daut es uk, wua es de Rom, daut Rom Jnekj, nich? Un Jnekj es eent, waut dien Kjarpa dreien deit. Hast du mol jedocht? Dee een Maun haud mol to siene Fru jesajcht, ekj sie de Kopp äwa daut Hus. Sajcht de Fru, ekj sie daut Jnekj. Ekj drei dän Kopp doa, wua ekj well. Weet jie waut? Weet jie waut? Wan dee daut Jnekj, daut deit dän Kopp doa han dreien, wua dee well. Weet jie waut, wan du de Kopp en dien Hus best, wäa es daut Jnekj? Ekj well die sajen, wan daut Jnekj oprajchtich schaufen deit, daut bieecht die rom, un du kaust opp eemol Dinja doonen. Hab oba een stiewet Jnekj. Waut daut, wäa haft hia bie mie aul een stiewet Jnekj jehaut? Oh, ekj sie meist doot jegonen wäajen een stiewet Jnekj. Waut deit dien Kjarpa, wan du een stiewet Jnekj hast? Doa feelt sikj siene Been sent uk stiew. Daut es aules stiew, because du kaust die nich romdreien. Daut es aules, aules es stiew. Weet jie waut, dien gaunza Kjarpa woat meed. Un daut es eena, waut sikj nich bieejen lat von Gott. Daut es eena, waut doa jleeft, hee kaun aules selfst doonen. Dee haft een stiewet Jnekj. Un weet jie waut, soon Joak kaun nich bräakjen. Dee kaun bloos dän Näakjsten emma Trubbel brinjen. Nu well ekj die waut sajen, waut jleefst du von dien eejnet Läwen? Hab jie daut romjebungen, daut jie toop gonen doonen? Wan jie han, lot mie daut sajen, wuarom doo jie nich met twee Stekj? Daut et leichta wia. Wuarom doo jie daut nich bloos met een? Un daut doo jie no eene Sied rieten. Dee hauden see dit von eene Koo, waut emma daut wia, een Ball, hauden see dit een Baunt hia han, un von dän aundren hauden dee hia han. Dan hia hinja hauden dee waut emma dee dan deeden brucken toom akren. Wan eena henjen bliewen deed, dan reet daut no de Sied. Wan de aundra henjen bliewen deed, dan reet daut no de aundre Sied. Un daut es woo marriage vondoag schaufen doonen, wan jie nich toop gonen doonen. Wan jie nich toop een Ziel han, wua jie han wellen en jun Läwen. Wan du jleefst, du best dee, waut aules mott tus un heim doonen, du kaust nich met dien Partner toop gonen. Daut es een Joak, waut doa wee deit, daut es een Joak, waut doa drekjen deit, daut es een Joak, wua kjeena well met toop läwen. Ekj jleew, daut schmockste, waut du woascht seenen, woo Hal loten deit, dan kjikj no marriage, waut sikj jachen doonen. Un ekj jleew, waut du daut schmockste woascht seenen, woo Himmel loten deit, dan kjikj no marriage, waut sikj leewen doonen. Daut es waut ekj jleew, daut dit Joak vondoag, wua Paulus von räden deit. Daut es, du kaust die waut met doonen. daut du woascht sajen: Ekj un miene Famielje, wie woaren toop gonen. Ekj un Anna, wie haben een Joak, waut doa soo woat, wie woaren daut toop jebungen haben, un daut woat toom Säajen sennen, waut emma wie woaren ons Läwen doonen. Un soo kaust du en dien Läwen daut kloa moaken, daut du nich latst irjentwaut aundret die kontrollen, aus waut Jesus fa die jesajcht haft. Ekj docht emma, soon Joak mott bloos jebroaken. Oba dan woa ekj opp eemol sajen, daut mott nich bloos jebroaken. Doa mott een omjebungen, waut doa soo rajcht es. De Diewel Joak, dee mott jebroaken. Oba de Joak, waut Jesus die jäwen deit, daut es toom Säajen, daut du kaust väl mea doonen. Daut sajcht, eena kaun jäajen woo väl? Woo väl kjennen twee? Dan ekj weet fa aules, waut wie motten doonen. Amen. Soo, wie woaren ons een Joak aunbinjen un sajen: Come on, wie woaren toop gonen un wie woaren daut doonen, waut Jesus fa ons jedonen haft. Ekj woa disen Varsch noch eemol läsen un dan woa wie hia bäden. Daut sajcht soo dit. Matäus 11, 28, 29 un 30 sajcht soo dit. Nu woa wie ons hia mol gaunz schnell loten, daut es wan du krakjt hia fa ons schriewen deist. Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent. Un ekj woa junt, ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp. Un waut? Un lieet von mie. Wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich. Un jie woaren Ru finjen fa june Seel. Dit es waut ekj vondoag bloos well sajen. Ekj bäd, daut dän Harn sien Hus, woa wie Ru haben en onse Seel. Dit Joak, waut wie woaren haben, daut woat nich drekjen un daut woat nich toom Onsäajen sennen, sonda daut woat toom Säajen sennen. Em Nomen von Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut jieda Joak, waut hia bennen es, waut nich von Gott es, waut de Diewel haft jebrukt, ekj spräakj em Nomen von Jesus, daut daut krakjt vondoag un jrods woat bräakjen. Ekj bäd, daut de Jenekjs woaren dolla wausen. Un dee woaren loosjeloten sennen. Un dee woaren reed sennen, toom emma jrata woaren in the kingdom of God. Un daut jieda Joak von de enemy woat jebroaken woaren. Un jieda eena, wäa hia bennen es, aus een Ehepoa, waut nich toopjebungen sent. Ekj bäd em Nomen von Jesus, daut de power of God woat dee vondoag un jrods aunschieren, daut dee sikj woaren wada toopbinjen un verwoats gonen. Un ekj bäd, daut dit woat een Joak sennen, dit woat een Dreelein, dit Joak sennen, dit woat een Dreestekj sennen. Dit woat de Maun un de Fru sennen un Jesus. Un daut woat soo bosich verwoats gonen, daut doa kjeena mea dee woat kjennen trigjhoolen. Ekj bäd, dee woaren doa soo prosperen un dee woaren en aules, waut dee woaren aunfoten, woat jeprospert woaren. Un ekj spräakj, daut diene Leew woat gaunz tus sennen en dise Menschen hia bennen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Holy Spirit, ekj saj bloos Dankscheen, waut du vondoag jedonen hast. Un ekj bäd bloos von vondoag aun, wan doa noch een Joak von Aufgonst es en de Famieljes bennen, daut woat jebroaken woaren. Un wan een Joak es von emma wellen nich verwoats gonen, daut woat jebroaken woaren. Un wan een Joak es von Sind, wua du die met vebungen hast, enne Städ met Gott, ekj bäd, daut woat vondoag jebroaken woaren. Daut du woascht kjennen daut doonen, waut Gott fa die haft. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. So be it in Jesus' name. Ekj dank die, Jesus, daut dise Jenekjs woaren wausen. Un ekj dank die, Jesus, krakjt soo aus mien Jenekj soo stiew es, daut mau wia, Soo aus eena auffot, nä, dan kjnakst daut, dan wia daut loos. Soo bäd ekj em Nomen von Jesus, daut jieda Jnekj, waut doa noch stiew es, daut woat eemol knacken, dan woat daut loos sennen. Jieda eena, waut hia selfish es un well sienen eejnen Wajch gonen, ekj bäd em Nomen von Jesus, daut woat eemol knacken, dan woat daut loos sennen. Soo daut daut wada wausen kaun. Wan du Areas hast en dien Läwen, waut du meist nich loosloten kaust, du weetst krakjt, waut en dien Läwen aunjeit. Lot krakjt nu jrods Gott siene Anointing opp die komen, daut daut jebroaken woat. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. So be it in Jesus' name. Gott läft daut ut, waut Jesus fa junt haft, un wie woaren seenen, woo goot hee es. Amen. Come on, jeff Gott de Haunt. God is good. Wie sent entloten. Wie woaren no Tom foaren. Daut woat veleicht een Stootje dieren, oba de Pizza doa woat sennen. Oba jie woaren kjennen eene goode Tiet haben. Un wie woaren bloos seenen, waut de Herr wieda haft. Doa woaren noch roode Steaks sennen. Soo wie emma de Steaks jlikjen, nä, dee kaun dee uk oppäten. Un eemol woat et bloos sea scheen gonen in Jesus' name. So, jo, haben wie Kjnäakes mank, but that's all good. So, wie woaren am lowen un priesen fa woo goot hee es in Jesus' name. Hat eene jesäajende Tiet. Halleluja.